Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder de Yankee mit Let's Play Call of Cthulhu uff Pälzisch. Un ich könnt mich wieder verfluche dodefür, dass ich mich in dere Lage zurückgelosse hab. Letschtes Mal hab ich mich gerettet, dass ich hier en Cut mache konnt, un jetzt Och nö. Jetzt muss ich hier Outlast-mäßig in dere widerliche Anstalt hier rumschlepple. Is do irgendein Spinner? Ne, irgendein Stuhl. Komm ich natürlich net rei. Zum Glück, ich guck ach erscht gar net hoch, wenn ich noch vorne dra bin. Net, dass dann wieder kommt Fratzenalarm. Fratzen-Jumpscare. Dodruff kann ich nämlich verzichte. Ja, do war der Augenlose. Aha. What does this mean? Das heeßt, hier is jemand wahnsinnig. Alter, diese Lache im Hintergrund. Du kannst nicht entkommen, Sarah. Ach du Scheiße. Okay. Gucke mer uns das mal an. Hier mal Okkultismus, das wern mer wahrscheinlich ja net kumme. Er wird dir folgen oder er wird dir nachsteigen. He'll come for you. The paintings are cursed. Die Gemälde sind verflucht. What did he write about the painting? Also der Gentleman scheint ach ziemlich cool zu sei, wie ich das so sehe kann. Do is anscheinend irgendeine Injektion, die er kriegt hat. What did they inject him with? Ja, das könne mer natürlich mit unserer schlechte Medizinkunde wohl net aussage. Doktor Fuller war das aber anscheinend. Am I in an asylum? Ja, ganz offensichtlich, weil hier die Gurte sprechen wohl doch für so e altbackeni Zwangsjacke. Sarah Hawkins is on this list of authorized visitors. Okay. Er hat also Besuch von Sarah Hawkins auch noch gekriegt. Sarah. Scheint wohl irgendwie mit Sarah Hawkins zusammenzustehe. Boah, is irgendwie gruselig, wenn man das so in seinem Kopf rekonstruiert und man dann sieht, okay, er muss e Spritze gekriegt habe, dann rekonstruiert man de Arzt, der ihm die Spritze setzt. Dann Sarah Hawkins nimmt man automatisch an, die sei ach do dabei gewese. Also, wow, und dann do noch so e Szenerie, wo der Typ do einfach was malt an die Wand. Und hier kann man natürlich ach das als Einzelszene sehe, dass Sarah Hawkins dann ach zu ihm einfach so zu Besuch kumme is, ohne den Doktor Fuller. Jetzt probiere mer das nochmal zu rekonstruiere. In his eyes, this symbol must have some protective virtues. Offensichtlich, ja. Okay. Boah, das is das gruselig, vor allem auf so engstem Raum, ne? Okay, neuer Hinweis entdeckt. In der Gummizelle. Spiel gespeichert. Okay, dann gucke mer doch mal in der Gummizelle. Oder hämmer irgendwas für unsern Verstand noch gekriegt? Ja, das Ritual, stimmt, das war offensichtlich ach noch e Trauma. Das hat mer aber beim letschte Mal schon gelese, das weeß ich. Ja, den Schmierlappe hämmer ach schon gelese. Der schöne Reeder, der mittlerweile selber eins mit der Reederei is, wenn man sich den so anguckt. Hinweise in der Gummizelle. In den Kellern des Riverside Instituts wurde dasselbe Zeichen mit schwarzer Kreide immer und immer wieder an die Wände einer gepolsterten Zelle der Anstalt gemalt. Es stellt einen fünfzackigen Stern dar, in dessen Mitte sich ein Zweig, ein Ast oder eine Feder befindet. Ein paar geschriebene Zeilen ergänzen die Zeichnung, scheinen aber keiner Logik zu folgen. Es wird ein Anblick, ein Portal und ein Gemälde erwähnt. Als die Wärter den Patienten aus der Zelle holen wollten, fiel die Patientenakte zu Boden. Darin steht, dass er von Sarah Hawkins besucht wurde. Okay. Cool. So. Oh, is das ekelhaft. Ich will hier net sei. Alter, is das... Ach, is das ekelhaft. Irgendwo müssen ja die Leut sei, die die Geräusche machen, ne? Ach wenn das nur so Standardtonband is, was hier immer abgespielt wird. Vor allem den Jodler würd ich mal gern sehe. If I don't get out of here, I'll end up like him. Der is schon fixiert, der coole Typ. Do latscht einer rum. Oh, is das unangenehm. Is das ekelhaft. Ich will nur sicher gehe, dass die Spinner hier net rausrennen. Poor wretch. Arme Ratte. Oh ja. Das is der Wö, Wö, Wö. Wo is unsern Jodler? So en Jodler is hier anscheinend nirgends. Der, wuhuhuhu. Mhm. Schöni Supp. Ach Gott, will ich hier raus. I would like to say that I'm surprised to see you, but we all know that your curiosity will be your ruin. I don't understand. These people need care. You keep them in this terrible place as if... Go back upstairs where your patients are waiting for you to treat them. Fehlt nur, dass es sagt, to treat them. You gentlemen, do not disappoint me anymore. No one enters or leaves. Sieht wohl so aus, als könnt ma wohl hier nicht mehr raus, ne? Tarnung und Erkennung. Wenn ein Feind deine Anwesenheit vermutet, erscheint eine weiße Markierung. Wenn der Feind dich verfolgt, dann rot. Natürlich! Das wär ja ach zu schä gewese, wenn es nur noch Plan gange wär. Jetzt dürfen mir ja noch Outlast-mäßig rumschleiche. Supergeil, da hab ich ja richtig Bock druff. Oh, is das widerwärtig. Dort sin überall Jodler, die... Uhuhuhui. Oh, ah, okay, hier können mir uns auch so lustig Outlast-mäßig verstecke, aber mir kriegen Klaustrophobie, wenn mir zu lang drin bleiben. Ja, supergeil. Hab ich tierisch Luscht druff. Macht hundertprozentig Spaß wie Sau. Oh, und ich hab gedacht, mit Outlast hätt ich das hinter mir. Es gibt immer wieder lustige Spiele, die Outlastoid zu sei scheinen. The machine is working again, but the control wheels haven't been put back on. Okay, für Vorwärtslehne kann ich das noch mache. Oder das hier. Okay. No, Doctor Fuller doesn't want us touching the pressure valves. As you want. I'm gonna see if there are sleeping pills. Mhm, Blutspure, toll, geh ma gleich mal hinterher. Good God. Mir hän erscht 7 Minute rum. What could this machine be used for? Ich will's gar net wisse, wofür die Maschine benutzt werd. Und ganz ehrlich, deshalb, wenn ich mir den Scheiß so anguck. Ah, na. Ach. Krankenakte von Francis Sanders. Laut dieser Akte litt der Patient an Psychosen. Er stach sich seine Augen in einem Tobsuchtsanfall aus. Mhm. Klingt noch em reasonable gentleman. Definitiv. Mit dem kann ma bestimmt gut argumentiere. Im Tobsuchtsanfall. Alter, was is Sau. Ach, is das ja ekelhaft hier. Ich weeß, sich do drüber die ganze Zeit zu beschwere, macht's net besser. Aber ich muss mal do Luft mache, das is ja echt ekelhaft. Ja. It's an ammeter. I didn't expect to see one on this little rock. Mhm. Schön. Ich beweg mich hier lieber mal vorsichtig. Ich will jetzt auch net irgendwelche Hebel benutze. This machine seems to consume a great deal of electricity. Ja, wahrscheinlich so wunderschöne Stromschocktherapie. Ach du Scheiße. Okay, was is denn hier noch? Oh, e Bää und en Arm. Ja, trenne niemals Bein von Arm. Oder trenne niemals Arm von Bein, es sei denn, du bist ein Schwein. The corpse is complete. Oh Mann. Whose are these limbs? Will ich das wisse, wem die Limbs do gehören? Oh, bitte steh net uff Unnerbuchse, Mann. Is there a connection between this corpse and the machine? Wollt der do Leut wiederbelewe oder was? So Mary Shelley Frankenstein-mäßig. Bitte steh net uff Unnerbuchse, Mann, sonst verlier ich wirklich de Verstand. Aber nur im Spiel, nur IT. Ach Mann. Mhm. Schick, die hän sich wahrscheinlich auch e bissel eigstuhlt, als se do druff gehockt waren. Oh. Worse and worse. Ja, das wird ja immer toller hier. Ah, noch so e bissel im Gekröse, e paar Spritze, wo se hygienisch gut uffbewahrt sin. Was is das? Was zur Hölle is das? Medizinkunde hab ich wahrscheinlich net. What's the connection between this meat and the electrical installation? Ah, das willst doch gar net wisse, was das is. So, This is madness. Oh, nein. Are they seriously thinking of transmitting the properties of this meat by electric current? Na klasse, das is ach so 20. Oh, ich hab gedacht, do steht enner. Dabei war das nur der Hebel. Oh, ich will gar net wisse, was ma do in de 20er Johre in solche Institute alles für en Scheißdreck getriwwe hat, ne? Von wege, mit Elektrizität is alles möglich. Ich glaub, die Tafeln hämmer uns ach noch net entsprechend ageguckt. Sollt ma vielleicht mol. What is going on here? Ja, mit einer schöne Zeichnung dazu noch. Oh ja. Miam, miam, miam. Is das so lecker. Okay, fange ma mal an, Hebel zu ziehe. Have I activated anything? Anscheinend, ja. Spiel wird gespeichert. Kann ich do was verwende? What will happen if I increase the current to the limit? Dann werd das Ding wahrscheinlich kaputt gehe, aber do muss ich wahrscheinlich noch mehr von dene Hebel aktiviere. Hier hinne kann ich ach noch entlang gehe. Ah, mir hän erscht 10 Minute rum. Verdammt nochmal. Okay, hier sollt ich wieder e bissel vorsichtig gehe. Vielleicht e Kabel einfach hinnerher. Um zu gucke, was ma do noch finne könnte. Schaue ma doch einfach mal. Achieves. Okay, gucke ma hier aa mal rei. Und dann sollt ich vielleicht e Kabel hinnerher. Einfach nur, dass ich weitere von dene Stromquelle noch finn, aber ich sollt mich ach vorher nochmal hier e bissel umgucke einfach. Dass ich hier möglicherweise noch Zeich find, wie medizinische Unterlage kann ich do, ich kann hier bestimmt irgendwo Medizinkunde noch lerne von de Bücher. Zoology, esotericism, mineralogy, and a full shelf on cephalopods. Ich froo mich, wozu die Mineralogie hier dient, aber okay. Sarah Hawkins. Oh. She was a patient here. Sarah Hawkins wurde einige Zeit vor ihrem Tod aufgrund ihrer Wahnanfälle in Riverside interniert. Das Feuer in der Villa war nicht ihr erster Versuch. Cool. Ja. Wo ist Sarah Hawkins hin? Hinfort, zusammen mit meinem Verstand. That Dr. Fuller again. Ein Dokument, das bescheinigt, dass Irene Sanders, die Ehefrau von Francis Sanders, ihren Mann nach Anzeichen schweren Wahnsinns hat einweisen lassen. Ja, das is dann so Standardformular, wo ma dann die letschte Sache mit handschriftlicher Eizeichnung eifügt. Anatomy, anthropology, nothing surprising. Ja, also Anthropologie is jetzt tatsächlich nix wirklich Überraschendes in einer Nerveheilanstalt. Okay, ich hab die Befürchtung, dass mir hier trotzdem viel rumschlepple müssen. 's gelbe Kabel führt do lang. Und 's rote dorthie. Ih, pfui Teufel. Hoppla. Do hab ich wohl den Wärter übersehe. Wärters Original, do kummt er schon a. Okay. Der geht jetzt do entlang. Okay. Gut, do hämmer ja nochmal grad so Glück gehabt. Dann sollt ich vielleicht gucke, dass ich do nochmal Blick reiwerf. Okay. Do is was. Okay. Sofort benutze. Sehr schön. It's done. Now for the others. Jo, do fehlt noch der rote, ne? Oh nee, jetzt muss ich ach noch do bei dene Eklinge do rumlaafe. Oh nee, do krabscht bestimmt irgend so en Typ noch mir. Ich bin ma fascht sicher, dass irgend so en Ronny, der Widerling, hier noch mir greift. Do bin ich ma ziemlich sicher. Na toll, also do unne kann ich ach net lang. Ich geh so weit weg von dene Zelle, wie ich nur kann. Ah, wieder so en Standardtyp. Okay, das Kabel führt durch. Ich krieg bestimmt de Herzkasper, wenn mich irgend so en Typ greift. Okay, do stehn noch welche. Das heißt, do könnt ich mich zur Not ach noch verstecke. Also das sin hier wohl die öffentliche Zelle. Hoppala, do is er wieder, der Wärters Original. Und natürlich kummt er in mei Richtung, das war jo logisch. Aber er hat keen Verdacht mehr geschöpft, er is nämlich weiß oder gar rot umrandet. Okay, do geht's also do hinne hier. Ich wer mich hüte, in diese eklige Seitegänge zu gehe, wo mich die Gfangene do greife können. Und do steht natürlich ach nochmal en Wärter. 3, 4, 5, 6. No, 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 not 6. 4, 5. Okay, do kann ich ach noch reigehe. Oh, klasse. Oh, klasse, hab ich do Bock druff. Hier is noch was. I bet there's no longer any priests on Darkwater. Wahrscheinlich, ja. Ich fand diesen Rosenkranz in einer der Zellen im Keller des Riverside-Instituts. Eine solche Abbildung der Jungfrau habe ich noch nie gesehen. Ach, das is die Cthulhu-Abbildung von der Jungfrau. Das kenne mer doch. Cthulhu mit Jesuskind. Kikakaku köstlich. Okkultismus-Fortschritt. Ja, geil. Jetzt sin mer hier bei 35 %. Saugut. Mir könnten bald schon die 40 % und damit Stufe 3 erreiche. Das find ich richtig gut. Dann sin mer dann uff Profi sogar, nimmi Laie. Cool. Okay, mit Medizinkunde sieht's do etwas schlechter aus. Aber ja, ich denk, ach, Priester gibt's hier schon länger nimmi. Ach, is das eklig. Okay, do muss ich an dem... Hallo? I think we've got a walker. Oh oh, oh oh oh, verflixt, hallo. Ich versteck mich mal hier. Geh weg. Geh bloß weg. Ja, gut. Okay. Grad nochmal so Schwein gehabt. Oh oh, von wege. Der Typ findt de Weg nimmi raus, wie so Taube, die die ganze Zeit gege die Scheibe knallt. Scheiße. Bitte trigger hier kein Bug. Okay. Für Ablenkung sorgen is auch noch eins von meine Ziele. Okay. Da is er wieder. Der Schleppler von Notre Dame. Da geht er jetzt wieder lang. Okay. Gut. Ich muss aber trotzdem hier entlang. Ich muss an dem Typ da vorbei. Und an dem Typ komm ich net vorbei, ne? Es sei denn, der reagiert do druff net, aber ich muss do entlang. Irgendwie muss ich den Kerl do wegkriege. Gucke mer doch mal, was es hier gibt. Möglicherweise noch irgendein Okkultismuskram. Mit Dreieck hab ich ja mittlerweile gelernt, kann ich mei Lichtquelle wieder lösche. Und alles so schä in grünem Licht. Ach, wie schä. Dieses Ambiente. Okay, also irgendwie muss ich... Uah. Yeah, you there. Come here. Okay. I don't know what you're doing there, but you don't seem to be friends with the nurses. Okay. I can help you. Help me, and I'll owe you one. Okay. What do you want? Sleep. That's all. Sleep? You don't want to leave? No. Have you seen the storm that's brewing? I'm fine here. Except for one problem. You want sleeping pills, right? Okay. Yeah. And in exchange, I can make noise. Lots of noise. Das is gut. You'll draw the guards to your cell to allow me to escape. Das is sehr gut. So, you in? Find something to make me sleep, and I'll take care of the guards for you. Okay. Das klingt fair, ja. Ihre Schlafstörungen. Is it the noise that disturbs you? No, it's the nightmares. We all have them here. That's what wakes us up. And afterwards, there's no way to get back to sleep. Na klasse. Okay, abgemacht. Mache mer. Helfe mer mal dem arme Deiwel. I'll find you some pills. Go look in the storage room. There must be sleeping pills there. Okay, klingt fair. Dann kann der den Typ do ablenke. Da kann ich emol ums Karree hier rumrenne. Un dann laaft die Gschicht für uns wieder. Okay. Gut, jetzt muss ich irgendwo nur Schloftablette für den arme Deiwel finne. Is de Deiwel, wo ich das Zeich find. Im Storage, hat er gesagt. Nur wo find ich das? Hier laaft anscheinend kein Wächter rum. Es könnte sei, dass das do is, wo die zwo Type waren. Hier zufällig, hier is die Administration. Das is nur net 's Lager. Is do jemand drin? Locked. Finden wir's mal. Natürlich. Wär ja ach zu äfach gewese, das Ganze. Wo ich raus muss, is hier ach net. Okay. Gucke mer uns nochmal hier e bissel um. Ah, hier gibt's noch en versteckte Gegenstand. Das wird wohl das hier sei. Control wheel to mount on a plumbing system. Okay. Handrad. Oder Rad, besser gesagt. Hier. Gucke mer's uns nochmal an. Dieses Rad wird ein Rohrsystem angebracht, um den Durchfluss zu regeln. Okay. Schein ich wohl zu brauche, das Zeug, ne? Was is hier noch? Breviarium der Medizin, Buch 1. Dieser schwere Band ist der erste in einer Reihe von drei Bänden und ist das Hauptnachschlagewerk jedes erfahrenen Mediziners. Er enthält alle jüngsten Forschungen in der Medizin. Häufig wird dieses Buch in Bibliotheken der großen medizinischen Universitäten gefunden. Eine Ausgabe an einem abgelegenen Ort wie Darkwater zu finden, ist ungewöhnlich. Okay, das hat dann alle medizinische neue Erkenntnisse aus de 20er Johre drin. Geil. Okay. Gut, und in der Administration hab ich jemand sich bewege sehe, also do is durchaus jemand. Ja, jetzt sin mer schon uff 30 Prozent. Wir scheinen do aber immer nur uff 2 Prozent Fortschritt zu kumme, was ich etwas schade find. werden mir in Okkultismus immer en 5-prozentige Fortschritt haben. Das is dann hier etwas schade, weil do müssen mer noch 10 Prozent schaffe. Das heißt, do müssen mer noch fünf Gegenstände finde, während mer hier nur en Gegenstand brauchen. Also Okkultismus geht schneller. Okay, im Inventar is bei Wissen, ja, natürlich, sind nur noch e paar Sache drin. Okay. Do hämmer doch eigentlich Schlaftabletten. Okay, anscheinend hämmer die nimmi in unserm Inventar. Und ich würd sage, ich hab mich mal wieder über die 20 Minute gerettet, ihr liebe Leit. Und mir sehen uns übermorje wieder zu Let's Play Call of Cthulhu uff Pälzisch, wo mer dann noch Schloftablette für die arm Sau do suchen, damit der die Wache ablenkt und mir do damit diese hässliche Maschinerie überlade können. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder hier in der tolle Anstalt im Riverside Institut. Eiern Yankee.